Mobil polisi kendaraan penyelamat menarik truk monster. Ledakan gudang. Oh, itu ada. Ledakan di gudang. Semua kendaraan bersiaplah. Bobby mempercepat masuk. Jet scan dari atas. Asapnya semakin tebal. Claire menyemprotkan semburan air yang Deliveroo mendukung dengan pasir api. Tim bekerja dalam sinkronisasi sempurna. Tapi jangan khawatir, mereka bisa mengendalikannya. Penyelamatan yang rasa tapi mereka berhasil. Terima kasih telah menonton. Bencana badai, selamatkan ekskavator.
memutar kemana-mana. Mobil polisi mengalami kecelakaan lucu. Bayangan di malam yang sunyi. Larut malam, jalanan yang sepi bersinar di bawah lampu. Mobil polisi berpatroli perlahan. Tiba-tiba suara aneh bergema dari gang yang gelap. Jaw manager. Dalam cahaya redup, sebuah kendaraan bayangan kesulitan menarik sesuatu yang tumpukan kayu tiba-tiba roboh menimpa truk. Salah satu rodanya terjepit erat di. turun ke bawah, siap menarik truk hingga bebas. Hari berangin truk derek. Okay. Oh no!
Kecelakaan di in the lands. Sif eindefine masala ambulance, where I was kidnapped for a week by a miatside, where I was kidnapped for a week by a military coup. Masala ambulance. Tim simulamat. Tiba-tiba. Tim penyelamat. Segretibs by L4 Mas Lukira by Fairy Sims. Iragirala Sims. Ixims. For the Ryans, Lukira Sims. Sigam, Impsi Leden Sisam, Marabrob Sim for Las Fairy Sims. Civil, super-ridden a military coup. Even civil war-ridden Myanmar, where I was kidnapped for a week by a military coup. Beberapa Donya baru saja pecah lalu retak. Sebuah jembatan kayu di tengah sungai. Run to! Alarm! Alarm! Bobby pergi ke semacam untuk memblokir jalan. Hentikan
Dan semua kendaraan masuk. Suara mendesing. Flare melesat menggunakan sampai ke tepi jembatan. Gemuruh. Freddy menggali situs taruhan baru. Granny menarik tiang raksasa itu. Keramaian. Swirlo menuangkan beton bertulang, mengamankan setiap sendi. Wow, jembatan itu terselamatkan tepat pada waktunya. Dan ini lebih cemerlang dari penyelamatan danau dalam. Bencana melanda. Sebuah benda penting telah jatuh ke dalam danau yang dalam. Tim penyelamat harus... Jet terbang rendah menggunakan radar canggih untuk menunjukkan dengan tepat. Posisi dikonfirmasi. Foyer dengan cepat berkendara ke tepi danau. Dia menyemburkan aliran air yang kuat untuk membersihkan permukaan. Menciptakan. Ini adalah harapan terakhir. Burung bangau raksasa dengan hati-hati menurunkan. Ini adalah pengambilan presisi. Bertekanan tinggi pada kedalaman yang luar biasa. Craney perlahan menariknya dari air. Benda itu luar biasa beratnya. Kabelnya tegang. Balapan TPD. Menggunakan tenaga mesinnya untuk menarik ujung meja terakhir. Menyeret benda itu. Misi tercapai di bawah tekanan yang sangat besar. Tim penyelamat menang. Where I was kidnapped for Bex by a military coup. Badai di kota. Beberapa jam kemudian. Sebuah lokasi konstruksi sedang beroperasi. Pekerja sedang bekerja, tidak. Sebagian lokasi konstruksi runtuh, menjebak, banyak pekerja di bawah. Kendaraan penyelamat segera tiba di lokasi. Bobby mengkoordinasikan. Suar akan memadamkan api apapun. Dan Healy bersiap merawat yang terluka. Bantu aku. Flare dan Healy tidak ragu-ragu. Langsung bergegas ke. Keduanya berusaha cepat melindungi korban. Jet terbang dari atas. Memantau. Penyelamatan sedang berlangsung. Pekerja yang terluka ditarik dari reruntuhan. Sementara, Flare mengamankan. Para senior manager. Operasinya adalah berhasil diselesaikan. Semua pekerja diselamatkan dan dibawa ke tempat aman. Penyelamatan di bawah laut.
Saat ini, mobil pengantar bawah air mempunyai misi. Memancing misinya, mobil pengantaran memulai perjalanan kembali. Mobil pengantaran memulai perjalanannya ke Sandy. Tiba-tiba, ikan tertangkap di jaring ikan yang tenggelam. Jaring terentang kencang karena sing folas akan nianwan, betloflas yang civil war with me. Mesir I was slacks, for a week by kabel kejangkar. Kendaraan penyelamat memasang kabel kejangkar yang secara perlahan menarik main sayal meslaks. Mobil pengantar melanjutkan perjalanan pula. Kendaraan penyelamat kembali menjalankan tugasnya. Truck monster along. Badai Gurun.
Lalu lintas yang tidak terduga. Terima kasih telah menonton. Terima kasih telah menonton. Cranny mengangkat muatan raksasa. Sudah waktunya bagi Cranny untuk mengangkat. Cranny dengan hati-hati memposisikan derek dan TV serta ready membantu. Muatannya terlalu berat, namun orang segera datang membantu. Flare menyemprotkan air untuk mendinginkan roda. Dengan kerja tim yang sempurna, muatan mulai terangkat ke udara. Kargo sekarang sudah berada di posisinya dan semuanya sudah stabil. Misi selesai. Cranny dan tim merayakannya saat mereka menyelesaikan pekerjaan dengan sukses. Truk sampah ke laut.
Angkor.